commencé le jour où la discorde, la haine, l'envie, la rivalité ont débarqué sur une haute montagne alors qu'on y célébrait un mariage qui se passait plutôt à merveille, vous voyez ? La discorde s'appelait Eris. Elle avait les cheveux hirsutes et une robe toute déchirée. Elle fulminait, elle crachait du feu par les naseaux et elle était bien décidée à semer la zizanie. Ce jour-là, sur la montagne, on mariait un homme, le roi Pélée, avec une déesse Néréide, Thétis. Un beau mariage. Une très belle fête sur une très haute montagne, entre ciel et terre, plus haut que les nuages, que la pluie et la tempête. Là-haut sur la montagne, là où le soleil et la lune s'embrassent, un beau, beau mariage. Un mariage d'amour comme on n'en fait plus. Ou si peu. Et puis, c'est une histoire classique. On n'invite pas Eris parce que quand on s'aime, on oublie la discorde. On n'en veut pas. On voit pas bien ce qu'elle viendrait faire là. On se dit qu'on l'invitera plus tard, au dîner de famille ou aux enterrements. Enfin bref, bien assez tôt. Mais elle, Eris, elle ne vous oublie pas. Les mariages, elle adore ça. C'est l'avenir, elle dit.